Di tazwara ad tafem taqeffalt d tazeggaɣt, yura-d zzis s'abonner, ad tettekkim fell-as. Tis snat, ad tafem ananay zdat-s, ad tettekkim fell-as, i wakken ma yella kra umaynut ad d-iffeɣ ɣur-wen ad tɛelmem. Tis tlata, ad tafem afus dayi, ad tettekkim d winna i d j'aime. Tis rebɛa taneggarut, ad tafem amkan anida ad tarum lkumuntir-nwen, u ad tettekkim deg lbuṭu ajouter un commentaire, u ad d-iffeɣ ɣur-wen. Tanemmirt-nwen. A lɛebd yumnen deg iman-is, ini-yi-d ma txelqeḍ ḥedd. Ma d kečč ay yeṭṭfen igenni, bru-yas fell-a d-inhedd. D cciṭan akka yestufen, yenna-yak ur k-icbi ḥedd. Ur tessineḍ a lɛebd wa k-yefkan lemma k-ssudunen afus? D Rebbi ay irefden yesrus, ad yeǧǧ adrim-ik messus.